Meunyoe bak lagu taeu sie geutuha dan muda, meunyoe bak dakwah neupoh beurakah neupeugah haba. Ka, kemudian, laisal muhibbu alladzi yarju min mahbubihi iwadan, audan, au yatlubu minhu ghardan. Fa innal muhibba man yabdzulu laka, laisal muhibbu man tabdzulu lah. Nyoe kait meukait antara saboh mata ngon saboh mata, meuikat-ikat, meuikat-ikat nyoe. Umum jih keubiasaan kitab nyoe adalah kitab peugah adab. Apabila kitab peugah adab, adab mukadam ateueh peue laén. Laisal muhibbu alladzi yarju min mahbubihi audan. Geutanyoe adalah beutameuseufeuet deungon sifeuet gaséh ngon Allah Taala. Lalu lé Allah Taala teuh barô neugaséh keupada geutanyoe. In kuntum tuhibbunallaha. Barô untuk cara jih bakri, kheun Nabi, "Fattabi'uni," neukheun. Kemudian, taseutôt tagaséh keu lôn. Mudah-mudahan Allah Taala akan neugaséh keu geutanyoe, neukheun. Lalu kemudian nyan teuh nyang kheun muhibbun, ataupun ureuëng nyang geugaséh. Laisal muhibbu, hana geukheun ureuëng nyan ka ureuëng gaséh keu soe-soe nyang geugaséh. Keu Allah, keu ngon, keu syedara, keu keuluwarga, hana geukheun geutanyoe ureuëng muhibbu, alladzi yarju min mahbubihi audan, meunyoe na peue taharab. Pajan geutanyoe meuikat, ya, saya terus sampai bipeng. Aneuk miet mana cuco tu, tu. Asai terus galak, asai kena tahu tajuk peng. Nyan di jih adalah pakon mangat até jih. Karena audan, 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 audan. Ulôn nek gaya kan. Tapi kim tiga baik Nabi ni. Ka troh nek, ka troh nek, ka troh nek, ka troh, ka troh. Aneuk jroh beutôi kan. Peue nyang keuneuk peugah, meunyoe tanda geutanyoe gaséh keu Tuhan, bèk tapike, "Geubi pahala keu lôn." Ha. Bèk keuneuk leumah, Teungku. Meunyoe leumah geubi pahala, ka lagèe banyak. Beudôh cit tangan, Teungku. Dia keubah sedekah cit, Teungku. Siek ubeut tangan, Teungku. Siek ubeut ngon geutanyoe jinoe, Teungku. Jarak that ngon geutanyoe, Teungku. Man mungkin bisa jarak keunan golom troh, atau mungkin jarak dekat, berkah nampak, oh, tampak di peutoe cit, Teungku. Laisal muhib, tidak dianggap orang itu orang yang gaséh kepada Allah Taala, meunyoe alladzi yarju min mahbubihi audan, na peureulèe bantuan. Nyang keujeuet lam kitab geutanyoe nyoe, lam kitab sufi geukheun, salah saboh daripada kureueng göt ibadat karena mengharapkan pahala. Bahkan meunyoe ureueng sufi geupeugah pakri, meunyoe ibadat meurumpok pahala, syirkun khafi geupeugah kan? Ha, nah. Atau semacam tu kon yarju min mahbubihi audan, yatlubu minhu. Nyoe cit ka teubiet meunyoe neutem. Jih ka hana ilakèe Teungku. Tetapi yarju mudah-mudahan meunyoe ka nyan troh na pun. Lakèe hana Teungku. Sama macam tu kan yarju neukheun cit, yatlubu. Meusaja ipeugah Teungku, ghardan. Lôn ngon geuh nyan, pi meutem bi, utem hana bi, bi, cok kurung bi pèng tu. Pada ureueng tu keudroe kan. Nyang benar nyan tu. Lam kawan lé soal nak kata hana bi pèng, bèk, yo, yo. Sayang, sayang, geuh nyan. Hanya bibi nyan, nyan rhak até, até nyan, nyan. Sampai jok pèng, keuneuk jok, jok, jok. Meunyoe tajok pèng, ka keuneuk sé, keuneuk kadang. Dia jok ka meuleu-leu teuh di pèng niko ka. Nyoe meuleu-leu di pèng kan, soe nyang leu pèng niko ka. Ada soe nyang leu pèng, soe nyang mudah pèng niko. Soe nyang mudah pèng kira-kira, soe nyang mangat mandum pèng, bèk barang keukri, barang keuba, asai kana pèng. Yong putra niko, rendah, aneuk piôh rendah niko. Pakon keu jameun bèk yatlubu minhu ghardan, fa innal muhibba man yabdzulu lahu, laisal muhibbu man tabdzulu lah. Nyang geukheun muhibbun man yabdzulu lahu, man yabdzulu laka. Nyang geukheun muhib man yabdzulu laka. Ibi. Tabi, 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 tabi laju. Kon lah muhib itu adalah ureueng nyang tabdzulu lahu, Teungku. Kon nyang tabi lé tanyoe keu jih, barô jih sayang tanyoe. Pakri cit geutanyoe bi keu jih, hana ilakèe, hana sapeue, tajok, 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 nyan tanda. Nyan tanda ureueng gaséh nyan. Nyan nan, Geutanyoe keupada Allah Taala bék talakée peue nyang koh. Teutapi pakri cit Allah Taala itu geujok geutanyoe hana lakée koh. Di taeu hana lakée koh tu. Di na le hareuta sajan, di bék lé hareuta, nyawöng ilée nangko. Seukira kon Allah tukang jaga nangko. Kira meusiat seulamat nangko. Nyata tapeupah jaga, padit siuroe pah jaga nangko. Hai bayeue nangko, hai bayeue nangko. Ya. Bahkan karena salah saboh daripada nikmat Allah itu adalah nikmat imdad, menjaga apa yang sudah ada. Ha, meunyoe meunan, inilah nyang geukheun muhibbun. Ha, innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin tu. Ha, posisi jih geutanyoe beujeuet keu ureuëng nyang neugaséh lé Allah Subhanahu wa Taala tu. Kemudian kiban peugah penjelasan, al-mahabbah taqtadi minal muhib badla kulliyatihi wa juz'iyatihi. Al-mahabbah taqtadi minal muhib badla kulliyatihi wa juz'iyatihi. Nyang geukheun kana ikatan keusayangan antara satu dengan pihak kedua. Kiban tanda geutanyoe kana mahabbah geutanyoe ngon Allah Taala nangko. Yaitu mahabbah itu menghendaki ia, pat dikehendaki minal muhib, persaudaraan, percintaan dan kasih sayang itu dikehendaki daripada ureuëng nyang gaséh sayang pun dikehendaki. Badla kulliyatihi wa juz'iyatihi. Nyan baru keu muhibbun. Meunyoe basa badla kulliyatihi wa juz'iyatihi, jiwa raga. Tuboh ngon nyawöng. Meunyoe peureulée nyawöng, nyawöng. Gaséh keu agama pakri, abéh mu pakri, abéh-abéh jadi. Lagée umpama ureuëng nyang gaséh keu agama, geujak muprang pakri, maté pakri, maté, maté, maté. Ék jimé lé peurasaan geuh hana teumakot. Geutanyoe ék tapeugah memang bak tapeugah, tamé geuh hana ék nangko. Itu nyang tanda muhibbun nangko. Bahkan karena abéh sen pakri, abéh sen bayeue nangko. Kadang-kadang kon sen abéh pakri, tuboh-tuboh abéh, tuboh bayeue hana peue-peue nangko. Itulah nyang muhibbun nangko. Kemudian patoh abéh kulliyah jih dan toh-toh abéh juz'iyah jih. Abéh hareuta ngon abéh tuboh dan abéh nyawöng, abéh paidu fi mardati mahbubi. Bak jimita ridha barang mahbub jih. Kadang-kadang bak tabela abéh péng pakri. Bak tabela abéh nyawöng keunan, keunan ureuëng Aceh kheun, meunyoe neulingkeue keunan nyawöng lôn ilée. Cuma meubalek keuadaan nangko kan. Ha, yôh mantong Saidina Umar gohlom tamong Islam pakri nangko. Meubalek nangko. Na ureuëng laén nyang dong Rasulullah. Tapi jak pat na, pat na nyang Rasulullah jak, jicari nyawöng Rasulullah. Watée tamong Islam, bék maju ateueh Muhammad, meunyoe neujak bak gobnyan lingkeue lôn ilée kheun. Ha, inilah makna jih tanda beliau adalah watée ka troh bak tingkat meuiman, meuiradah lé Allah Taala mukmin, mahbub droeneuh nyan kepada agama dan kepada Rasul, bandua peue, kulliyatihi dan juz'iyatihi nangko. Bandua peue nyang geubri gaséh, min ghairi talabi hadzin yanaluhu minhu, daripada hana geulakée peue na bahagian keu lôn. Beda dengan adalah peusihir-peusihir watée Firaun. Meunyoe kamoe meunang teuk ngon Musa, peue na kamoe meunang meurumpok. Maka gata lôn angkat ureuëng nyang paleng utama kheun Firaun. Muphom nangko? Firaun adalah dilakukan adu domba antara penyihir dengan Nabiullah Musa. Akhir jih kan beutalo Musa. Tapi sebelum talo Musa, takalon doa menyihir dalam Al-Quran peugah, "Meunyoe memang lagée nyan neuyue, meunyoe meunang kamoe, peue na kamoe." Keu gata adalah lôn peugét ajran azima dan lôn peugét ureuëng nyang di ateueh, keudeh lôn peuduek bak jabatan jih meunyoe meunang kah nyan. Maka dengan karena ka awai bri harapan jih, maka lé penyihir jih lagée nyoe. Tetapi, teuh bak ujong pakri, kan madu-adu yue, madu-adu tiek, madu-adu tiek, madu-adu tiek lagoe. Watée ka madu-adu tiek pakri, maka jadilah peue nyang neupeugét Nabi Musa, dan peue nyang neupeugét lé penyihir, lalulah atra geupeugét. Ureuëng nyang neubuka até lé Allah Taala bak watée nyan menyatakan, "Amanna bi Rabbi Musa wa Harun." Nyoe han patéh lé gata Firaun. Fa hadza mimma yalzamu wujudul mahabbah. Nyan ban beuntuk abéh nyawöng, abéh hareuta, karena sayang kepada agama, nyan adalah lanjutan daripada sidroe ureuëng yang menunjukkan kepada sayang gobnyan keu peue atra nyang geusayang. Sayang gobnyan kepada peue atra nyang geusayang, nyang bicara geutanyoe inoe antara geutanyoe sebagai makhluk dengan Allah sebagai Khalik. Dalam bahasa nyang ka meunokon panyang neuceurita lé Teungku dalam bahasa kitab. Artinya, na bahasa nyang laén, "Innal muhibba idza ahabba habiba, talqahu yabdhulu fihi ma la yabdhulu." "Innal muhibba idza ahabba habibahu, talqahu yabdhulu fihi ma la yabdhul." Kemudian adalah ureuëng nyang muhibbah. Gobnyan nyoe ureuëng nyang ka geugaséh, geusayang kepada sesuatu. "Idza ahabba habibahu," bila gobnyan ka geugaséh sidroe ureuëng nyang geugaséh lé gobnyan, peue meurumpok? Talqahu adalah bila gobnyan ahabba habibahu talqahu, gobnyan geuteumui, gobnyan geumeurumpok, gobnyan meuteumé ngon gobnyan, yabdhulu fihi ma la yabdhul. Nyang sang-sang han geubi geujok. Itulah keubalikan abéh harta abéh nyawa keu geujok. Kon sekadar hanya dengan memang perkataan, kon hanya dengan sekadar doa, tetapi dengan kuliah dan dengan juz'iyah atau dengan jiwa dan raga. Itu muhib. Bal yara ma fa'ala min dzalika ghayah had. Bal yara ma fa'ala min dzalika ghayatal haddi wa muwafaqah ridha mahbubihi nihayatas sa'adah wal bukhti, kama qala Abu Hafas Amar bin Farid rahimahullah. Bahkan kon lagée tingkat nyan mantong geubri peue atra nyang gaséh, yara ma fa'ala min dzalika ghayatal haddi wa muwafaqah ridha mahbubihi nihayatas sa'adah. Artinya, tetapi kon tingkat nyan mantong, peue atra nyang geupeubuet di gobnyan untuk geubantu ureuëng nyang geugaséh itu, itulah memang nekat nyang terakhir, itulah memang rencana nyang terakhir, walaupun kira-kira jih gobnyan peue nyang teujadi, nyang penting adalah ureuëng nyang geuneuk bantu nyan beubék tunu, beubék beungéh, meuteumé gaséh ureuëng nyang kepada gobnyan, di na treb nihayatas sa'adati wal bukht. Sehingga pada titik akhir kemenangan di jaroe gobnyan, dua peue, meunyoe kon kira-kira meunang barang nyang geugaséh, abéh umu gobnyan bak teumpat nyan lagée. Meunan keusimpulan lagée nyan tingkat nyang neupeugah di Teungku bunoe, nyang geukheun mukmin nyang hakiki teuntang gaséh kepada Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian juga Abu Hafas Amar bin Khalid radhiyallahu rahimahullah neukheun, "Mali siwa ruhi wa bazil ruhi fi hubbin man yahwahu laisa bimasrafin. Fala in raditu biha faqad as'aftani ya habibah al-mas'a idzan lam tas'af. Mali siwa ruhi wa bazili ruhi fi hubbi man yahwahu laisa bimusrafin." Hana sapeue na lé keu lôn, hanya nyang na jalan lam tuboh lôn ruhi. Péng hana lé, teunaga hana lé, dumpeue hana lé. Nyang na cit kira-kira nyawöng teuh. Troh bak tingkat nyoe pakri, hana sapeue na nyang lé, nyang na memang nyang ka na sajan lôn. Peue atra nyang na jih adalah ruhi, wa bazil ruhi, wa bazala ruhahu. Dan kemudian wa bazili ruhihi. Dan gobnyan adalah geuhabisi akan roh gobnyan bak pai geupabéh nyawöng, fi hubbi, bak geugaséh man yahwahu, tapi laisa bimasraf. Kon sapeue-sapeue geupabéh ngon peue laén, abéh bak nyawöng pih boleh jeuet. Kadang-kadang teuk tanda gaséh Sayyidah Aisyah, Khadijah, gaséh Sayyidah Khadijah ngon Rasulullah. Di samping abéh, abéh, abéh dumnan kaya, abéh péng dalam perjuangan Rasulullah, pada di akhé pun neukheun, "Ya Rasulullah, andai kata péng nyang na bak lôn ka abéh, tuboh lôn kadang-kadang hana, perjuangan droe kadang selesai, ujong bak uteuk pakri, andai kata hana neupeuduek lé, neucok tuboh lôn Rasulullah neupeuduek. Neupeuduek ateueh teumpat meunyoe hanjeuet neujak, hana ngon neujak lé, neubloh ateueh rhueng lôn neujak." Artinya, hana peue jok lé pakri, tuboh geujok. Nyoe kon bahasa, kon bahasa yue peuéh ureuëng yue bloh ateueh rhueng, kon nyan makna nyoe. Bahasa demikian kasih sayang droeneuh. "Fala in raditu biha faqad as'aftani ya khaibah mas'a idzan lam tas'af. Fala in raditu biha faqad as'aftani." Kalaulah lôn ridha dengan dia mahbubah, neukheun, dengan barang nyang lôn gaséh lé lôn, faqad as'aftani ya khaibatal mas'a idza lam tas'af. Kemudian meunyoe lôn ridha dengan jih, maka sama dengan hana jeuet keu geuhon, hana jeuet keu brat, hana jeuet keu puih, ya khaibah mas'a. Ini kata-kata ya khaibah mas'a idza lam tas'af. Artinya, meunyoe memang lôn han lôn tem bantu, hana lé saboh teuk ureuëng nyang hana gét teukecuali deungon lôn. Tana ureuëng nyang ka troh bak tingkat jih lagée nyang gaséh han lôn bantu, nyan hana lé ureuëng nyang hana gét teukecuali nyan keu lôn. Artinya keuneuk peugah, lôn teutap lôn bantu keupada putra nyang lôn gaséh.